Sore, ini ketemu sama ibu, kakak, tante, Kakak, kakak. Kak Arini, gimana kak? Ini belajar sampai 4 hari di PAZ, itu kok sampai bisa meluangkan waktu? Kira-kira dulunya gimana nih? alhamdulillah semenjak kenal PAS tertarik untuk belajar karena merasakan manfaatnya dari PAS. Saya dari SMA itu bronkitis alergi, Bronkitis. Hmm. kena AC pasti teler, Hmm. daya tahan tubuh lemah, kegiatan jadi terganggu pastinya kan. Terus semenjak kenal PAS, alhamdulillah sekarang kalau udah kena AC atau udah tahan banting lah, dan semakin merasakan manfaatnya, semakin ingin, semakin menggebu-gebu nih mas untuk bisa membawa manfaat buat orang lain, terutama anak, suami, keluarga kita. Jadi responnya dulu kalau pas sakit itu gimana? Apa sesek atau gimana yang dirasakan? Yang pertama meler, kalau bronkitis meler terus tuh, batuk bisa sampai 2 bulan. Batuk 2 bulan? Oh, tapi udah minum antibiotik juga kayak gitu ya? Udah pakai yang standar psikotropika jadinya, pakai yang sejenis kodein, jadi kalau nggak pakai itu nggak bisa tidur. Oh, nah sekarang gantinya kalau di PAS diapain mbak? Ya udah, karena kita tahu jurus-jurusnya kan, di direnggangin sendiri dadanya. Plok lagi. Oke. Sesimpel itu. Masya Allah. Dari kapan kenal ketemu PAS? Pas kira-kira udah 6 bulanan ya. 6 bulanan. Artinya itu hanya kesembuhan placebo atau memang betul-betul dirasakan sampai sekarang nggak kambuh-kambuh lagi? Sampai sekarang sih, kalau ritmenya dulu hampir tiap hari, bisa tiap hari itu kambuh. Kena AC dikit, nggak usah dalam hitungan minggu, kena AC dikit langsung kumat. Kena AC dikit kumat, ataupun kena angin malam langsung kumat. Oh, nah ini dari ilmu yang Ustadz Hari sudah sampaikan, sudah coba buat iseng-iseng terapi nggak kak? Alhamdulillah ada 4 orang teman yang terbantu asmanya. Asma? Asma, Oh, 4. Lalu ada kasus lain? autoimun. Wih, Tapi kita lihat progresnya. progresnya. Autoimun yang jenis apa itu? Jadi yang gatal-gatal. Oh, gatal-gatal. Nah, kira-kira dari 4 hari ini kesimpulannya gimana tentang terapi PAS? Alhamdulillah bahwa PAS itu sederhana tapi bisa apa ya mas ya, penyakit yang serumit apapun tuh bisa, insya Allah atas izin Allah bisa sembuh dengan PAS. Oke, makasih ya dan thank you banget atas sharingnya. Semoga belajarnya sukses, keluarga juga dan teman-temannya bisa terbantu dengan PAS. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.